sobie nie padł? Proszę? Czasem ci bateria nie pada? Nie, jeszcze się trzyma. No. O. Ale po co? No po co? Jeszcze w piżama? Zaraz mi padnie. No to jeszcze trochę poczyszczę. Byś padł jak Maria czyści okulary. No. Nie lubię w okularach chodzić. No, uśmiech. No ale ja brzydko wyglądam w okularach. Czekaj, bo robię zdjęcie, to nie gadaj przez moment chociaż. A daj włosy na jedną stronę. Na którą? No, obojętnie którą. Wszystkie włosy na jedną stronę. Nie! Tak. Nie lubię tak, nie! Pokaż. No pokaż, Nie no. lubię tak. Jezus, no Jezu, to jest tylko na Nie chwilę. wygrasz ze mną, choćbyś nie wiem co robił. Zrobię ci tylko zdjęcie. No pokaż włosy na jedną stronę, no. Ha, to późno. Padło. Aha, aha.